Siet beyer ema anno hag penaos zo zoner el mouecher comédien avechou, setu, o chom emaon e pel ar bed, emañ troulez hag setu penaos an el mouecha divezam eus gred hag a zo bet skinet eus kepel zo, a zo an vet un homme est mort. Cette manifestation est interdite par arrêté municipal. Voilà autre chose. C'est quoi encore ce tournou? Me laboure en ur stal a zo an vet AGM e Roazhon, a zo ur stal el mouecha, hag ebe kinnig e din penaos kemer perz raktrezmañ, peogwir e oan o klask mouechou da la red etud gant ur poez mouez penaos deus pen ar bed, quoi. Hag en o zouez, vel just e oa me hag touladal ie, bretonet, quoi. Me n'an venke penaos an istor nag ar vant d'entreset hag setu goude o keja gant penaos gant Olivier Cossu sevener ar film. Meus dijoloet an istor ze, e meus dijoloet ie oa neuze gret ur vant d'entreset gant Chris, a zo treser a zo chom e Brest, me gret. Istor ar film, eo penaos istor dao pedri stourmer pe labourerien e Brest goude fin an el brezel bed pa ve penaos adsavet Brest ez eus bet penaos arz labour gant labourerien a zave an tiez nevez peogwir no doa ket goprou dereat a war, pe no doa ket nevezenke penaos lojet mad na nitra. Setu gret eus arz labour evit goulenn kaout gwirioù pe vije doujet eus o gwirioù labourerien pe o gwirioù tud. Hag kerzh unan eus ar manifestadegou e be lachet Edouard Mazet. A oa mignon penaos an duden meus el mouechet me, tizef. Hag met d'an istor ze ben ar fin a zo bet euliet a filmet gant René Vauthier. Pal René Vauthier hag ar syndikat a oa filman an arz labour evit diskouez ar stourm pe d'ar vrestiz pe da labourerienal e brochal, quoi. Ur skignadenn a zo bet eus penaos un homme est mort a zo bet gret e Brest pad an nevez amzer pe miz even eus ket soñj hag a oa c'hapusa. Da soñj ar menoz a oa ie ober un tamm vel pez neus gret Vauthier da la rede filman an diskrog labour hag ober troiadou mose evit skigna ar film pe Brest pe var ar mechou hag amañ me gret o deus rand oberi un tamm ar memestrad a la rede skignan emez e kichet an MJC. Lichans e vo el mouechet e brezhoneg deiz benag, ar buan a posub, vel just. Jonj kedin vije ar zevener a enep, tamm ebet, nag a re o deus penaos savet ar vant d'entreset. Frans penaos e vije mat vije ad moueziet peogwir meus ar zantimon e o gortozet gant penaos brezhonegerien ar vro gwelet ur film ose brezhoneg.